Hai rimchaksoa sakantikon, ripengrang na·song mijaloni Pakistan Afghanistan-ko attack ka·ataha, Afghanistan-ona re·ange Pakistan air strike mamingrang ka·ataha ine bang·en news kobor article-rango nikenggnok. Mai Pakistan Afghanistan-ko beben attack ka·atbebeama? Aro attack ka·ata ong·ode, maini a·selo, maina attack ka·ataha? Ia chu·gimikkon an·ching da·al name dake ma·sianggen. 9 tarik walo Afghanistan-ni capital ba Afghanistan-ni skotong Kabul-o rongsani jaman rongsa, rongsani jaman rongsa dake bomb blast ong·na a·bachengenga. Da·o first day, suddenly-san dake, rang·gidiksan dake ong·ani a·selo mai dake aro batchini mai ong·engjok ine ma·sina man·jaengachim. Indiba indake ong·e dongon, uno nikrikgipa locals manderangara aganaha je batchaniba Pakistan-oni inede ma·sija, uarangde ramram mandesa jokona, tade bisongde nikakosan aganaha je batchiniba fighter jets-rang, adita fighter jets-rang re·baeming boma galdape donanga ine bisongara aganaha. Da·o sawa manchan fighter jet-o re·bae bomko galdape air strike maming ka·e donangachim. Ukode da·onaba name manchade ma·sina man·kujaenga oe. Mainanoba unofficially local manderangni report on·a mangmangsan ong·aia. Pakistan-ko iani bidingo sing·on, Pakistan-ba reject ka·ataiaha. Uni a·selo officially-de da·o dipatnade ma·sina man·kujaenga. Indiba in the past ba re·anggimin sal somoirangoba Pakistan-sa indake basakoba an·tangni civilians-rangkon cha·ue attack ka·a. Ong·jaode Afghanistan-ona re·ange Afghanistan-ko indirike dakrongengani a·selo iade darang gipin ong·jawa. Pakistan-ni kaman ong·na nanga ine da·o bang·en news kobor article-rango chapakana a·bachengaha. Pakistan-ko indake blame ka·ani aro indirike allegation ka·ataniara ong·chongmota inen aganatna siken. Mainanoba Pakistan-de oe chinga attack ka·ata ine manchade accept ka·kujaenga oe. But Afghanistan-ni capital Kabul-ko attack ka·na adita somoi skang, adita sal skang mangmang Pakistan-ni defense minister Afghanistan-ko domki maming on·achim, warning maming on·achim je chingni military-rangko, army-rangko re·bari, banoba, bagipaba songoni sakgittam sakbri pantet bi·sarang re·bae ong·katbae, indake so·ote donanga ong·ode, mai chinga kema ka·na man·genma? Chingade man·jawa, jebase dakataigen. Jal jeba dak, chingade ma·sija. Urangni a·sel a·sel, songni nokni manderang siode sichina. Chingade ukode ma·sija inerang Pakistan-ni defense minister Afghanistan-ko warning on·atachim. Aro bini indake warning on·atani adita somoi jamanrangni ning·on Afghanistan-ni skotong Kabul-o bomb blast ong·aha, air strike ka·e donbaha ine inako an·ching knana man·aiaha. Da·o na·songna anga Pakistan-ni defense minister Khwaja Asif-ni statement on·ako ba Afghanistan-ko warning on·gipa kattako mesokatenga. Knabo. मिल रहा है, जिस मुल्क से, जिस सरजमीन से उनको फायदा मिल रहा है, उस मुल्क के साथ दुश्मनी कर रहे हैं। सर, ये अब बर्दाश्त नहीं होगा। हमें यकसू होके मिनहैसुल कौम जो है जवाब देना पड़ेगा इन लोगों को जो उनको पनाहगाहें मुयस्सर करते हैं, चाहे वो हमारी सरजमीन पे हैं या वो अफगानिस्तान की सरजमीन के ऊपर हैं। इसमें किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए। अगर किसी गांव से या किसी पनाहगाह से चार या पाँच या 10 या 15 आदमी निकल के हमारे किसी फौजी काफिले के ऊपर जो है हमला करते हैं, उसका जवाब जो है हो सकता है सबको सब साथ कोलेटरल डैमेज भी हो, उसको सबको सब भुगतना पड़ेगा। जहां पे उनकी पनाहगाहें होंगी उनको भी भुगतना पड़ेगा, और जो लोग उनको पनाहगाह देते हैं उनको भी भुगतना पड़ेगा। Enough is enough. Pakistan Afghanistan-ko maina mancha attack ka·ataha, uni reason-koba aganatgen, indiba una skang geopolitical angle-koba na·songna anga iano explain ka·atna sikenga. Timing-ko nibo ripengrang. Timing-ko. Ia somoio Afghanistan-ni foreign minister an·chingni India-ona re·bae dongengachim. Chongmotan India-ko visit ka·na re·baaha Afghanistan-ni foreign minister, bia salsnirangona kingking India-on donggen. Da·o ia somoio Pakistan Afghanistan-ko attack ka·ataha means-de India ming over close ong·ode ba India ming over relationship-ko namatna joton ka·a ong·ode Pakistan indakean Afghanistan-ko dakgen ine message send ka·ata gita dake dakaha Afghanistan-na. Da·o Pakistan Afghanistan-ko indake air strike ka·ataha ong·ode, indaken attack ka·e dongaigen ine ina ong·ode mai India aro Afghanistan-ni relation bonainajok, mai kenainajok ine ina ong·ode, ripengrang, India aro Afghanistan-ni relation-ni giminba anga na·songna aganatgen, indiba reason manchako aganatchengna anga na·songna. Maini a·selo Pakistan-ra da·o Afghanistan-ko attack ka·aha ine ina ong·ode nibo ripengrang. Recently mangmang TTP dolrang ba TTP manede Tehrik-e-Taliban Pakistan ineming agana. Da·ode bisongara jekai Afghanistan-chi da·o Talibanrang sason ka·enga. Talibanrangsa sorkar chalaengaha. Da·o apsan daken Pakistan-oba ong·aniko nangnikenga. Aro uni a·selon ia Tehrik-e-Taliban Pakistanrang somoi somoi, somoi somoi manede bang·a chamnan baditaba bilsirangonin bisong Pakistan-o attack ka·rongenga, Pakistan sorkarko target ka·rongenga. Da·ode ia dolrangsa Pakistan-ni army-rangko dal·e attack ka·ataha. Jeni a·selo saksa Pakistan-ni major aro sak 11 army-rang siaha. Da·ode uni a·selosa Pakistan-o da·o namen ka·a nangtokengachim, da·sio anga na·songna video wate mesokatahaba. Ua video-o Pakistan-ni Defense Minister-ra ka·o nangeming aganengachimba mo. Je Pakistan chakchikna man·jawa, saksa sakgni badiaoniba ong·katen dereke daka ong·ode chinga chakchikjawa, attack ka·ataigen inerang aganengachimba. Da·ode unasa biara ia TTP-ni attack ka·ata ja·man ka·o nangeming dereke aganengachim aro uni ki·sang ki·sangon an·ching knaha Afghanistan-o dal·e explosion ong·aha ine inarangko. Indake dal·e attack ka·atani ja·mano da·o nibo baita mande sia sija uni reports-kode man·kujaenga. In the future man·a ong·ode anga na·songna maiba aro major development ong·taia ong·ode, uming add ka·ateming na·songna anga aganataigen. Indiba da·o Pakistan side-oni claim ka·ani gitade ia attack ka·anio TTP-ni chief Mufti Nur Wali Mehsud minggipakoba so·ote galna man·aha ba biko siataha inerang Pakistan side-oni da·o claim ka·enga. But again, na·songna anga aganatna ikode Pakistan claim ka·asan ong·aia, maming evidence dongja, maming confirmation dongja. Uni ja·mano da·o India Afghanistan relation-ko niata ong·ode, India aro Afghanistan-ni relation da·oba changsatai revive ong·taina am·engaha. 2021-onin India Afghanistan relation bon·a gita jokchim, maming communication-rang indakpile ong·jaengahachim. Mainanoba an·chingni Indian government Afghanistan-chi Kabul-o an·chingni Indian embassy donggiparangko chipe diplomats-rangkoba rimbae donengahachim. Diplomats-rangkoba watatjahachim. But da·o Afghanistan-ni foreign minister re·baon, je dake foreign minister, an·chingni India-ni foreign minister biko welcome ka·soaniko nikaha aro uni ja·mano Afghanistan-o jegitaba projects-rang gnangchim urangko da·orangsa a·bachengnarang aganengaha. Mane jen somoio India aro Afghanistan-ni relation name dongmiting somoio an·chingni India-ra Afghanistan-chi project-rangko a·bachengatachim. Da·ode ua andake dakgipa project-rangko da·orangsa restart ka·na am·engaha. Plus, Afghanistan-chi da·orangsa Indian embassy-ko kulie diplomats-rangko watatnaba am·engaha. Pakistan aro Afghanistan-ni relation namgen namjawa ukode ma·sija aro nameng namjeng an·chingni India-de Afghanistan-na help ka·kugen aro ka·angkuaigen. Mainanoba bisong, jekai bisongni interest-ni basis-o kam ka·a, da·o apsan daken India-ba Afghanistan-o interest gnang geopolitically, da·ode uni a·selo bisong name nikjaoba India Afghanistan-na support ka·kugen. Daimang ripengrang, da·alni video-de ianon bon·aijok, na·song nisoenggipa sakanti sakprakon bilongen miteljok.